tere , mina olen Marika Nissimo ja räägin teile täna ühest toredast rakendusest , mida on võimalik lisada Google Meeti selleks , et fikseerida ära Google Meetil ehk kohtumisel osalejad . osalejad salvestatakse teie Drive'i eraldi tabelisse . selleks me peame minema siis valima siit järjehoidja ribalt rakendused ja minema Chrome'i veebipoodi . ja veebipoest peame siis otsima rakenduse . Te võite selle Google Meet siia ka ette kirjutada , aga siis attention tuleb kirjutada siia järgi , et saada siis selline rakendus . ta näeb välja siis selline punane õun ja see check või siis see okei märk on siin juures . ja siis vajutate nupule lisa Chrome'i . lisalaiendus  nüüd laiendused , ta kohe näitab , et laiendused on siis , lisatakse siia ülesse Chrome'i siis nii-öelda nupureale , kus on aadressriba . ja siis me peaksime nüüd selleks , et näidata , kuidas see töötab , siis me läheme , võtame ühe Meeti lahti . ja ühineme siis Meetiga ja ma olen siis teises aknas ka , teises arvutis sisse loginud ja liitun siis selle kõnega . ja nüüd , kui ma vajutan siia inimeste nupu peale , mis näitab , et meil on kaks osalejat , siis on ilmunud siia juurde üks selline nupukene nagu selline kaks siin keskel , mida siis tavaliselt ei ole . ja nüüd küsitakse siis jätkamiseks luba , et millise kontoga ta seob . kuna me peame selle kontoga siduma , sest ta peab ju kuskile Drive'i selle salvestama  ma valin siis õige konto , siin on siis , tuleks siis lugeda , mida ta tahab , ta tahab siis juurdepääsu teatud failidele Drive'is . kui ma selle loa annan , siis ta põhimõtteliselt hakkab salvestama mulle osalejaid . nüüd , kui ma siin selle number kahe peal teen , vajutan , siis tegelikult avataksegi mul selline fail , mille nimi on siis Meet Attention ja siin on siis kuupäev ja kellaaeg , millal see siis loodud on . Lähen nüüd Meeti tagasi ja näitan , mis siis veel teha saab . parempoolse hiireklahviga siin selle numbri peal klõpsates tekitatakse meile siis lisavõimalused . esimene roheline nupukene lisab siis uusi sheet'e nii-öelda sellesse tabelisse ja teine lisab siis uue faili täiesti . nüüd siin kõrval on veel siis selline avamise sulgemise nupp , et näiteks seda ma siis kasutan juhul , kui mul on nagu selline pikem koosolek ja vahepeal siis osalejad liituvad ja lahkuvad , siis ma võin ka korraks klõpsata siia niimoodi , et panen kinni ja teen uuesti lahti ja siis on nagu võimalik osalejaid salvestada nii-öelda kahes grupis  ja nüüd , kui ma vahepeal lähen tagasi siia , siis näete , mul on juba salvestunud siia Google Meeti aadress , kellaaeg , osalejad ja niimoodi siis tulevad siia järjest juurde . nüüd ma siis korraks lahkun siit sellest Meetist ja lähen näiteks teise koosolekusse , et näidata teile siis , kuidas ta salvestab samasse kohta . nüüd liitun selle koosolekuga ja siin ma olen siis üksinda . ja nüüd jällegi ma vajutan siia inimeste peale ja siis vajutan korraks siia nupu peale ja nüüd avatakse mul uuesti see tabel ja näete , nüüd on siis tekkinud siia teine veerg ja teises veerus olen siis mina üksinda 22.17.41 ja teise siis aadressiga . ehk kui te ei taha uut faili luua , siis piisab , kui te vajutate lihtsalt siia numbri peale ja osalejad lisatakse teile tabelisse . oluline on veel see , et te olete kindlasti Chrome'i sisse loginud , muidu see asi ei toimi